Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолатын Уолан бөлөҕө, Анемподист Иванович Софронов, Алампа, төрөөбүт дойду. Өлбүт киһи буор түгэҕэр сытарын курдук, өрөөбүт аан ийэ дойдубут халыҥ хаарынан саҥата суох сабылла сытар. Сүүрүктээх үрэҕим сүүнүргэр уунан, сөллүбэт гына сүгэһэрдэнэн турар. Хара тыам халыҥ үлүгэр хаар бэргэһэнэн хаппахтанан турар. Буруолаах болоҥҥо мутун тымныы бохсон, борустуой дьон бука бары бокуйан сыталлар. Эр кыыһы мөлтөөн хараҥа балаҕаҥҥа, харахтарын уута хара былыт курдук хаайа хаалбыт. Ырыа ыллыахха дуу, ким ыллыай? Ыллаабытын да иһин ырыа ынчык буолан ынырыктанан иһиллэр. Мин ыттан сырыттым, үрүҥ күҥҥэ, ууга суох ордук көҥүлгэ. Аан дойду киэргэллээх кэрэ сибэккитинэн киэргэммит сирим. Ол дойдум дьоно аан дойду архалыга, уу долгунун курдук көрүдүөс күнүн олоххо көрүлүллэр эбит. Ол дойдуга күн сирин көҥүл олоҕо, кыыстаах үүт курдук көнөстөрө түөннэри куугуну оргуйа турара сирээбит. Арааһынай куолаһынан айхал бөҕөнү айаарбыт, көҥүл куолаһынан көрүдьүөс бөҕөҕө көҕүйбүт сирэбин. Ол да эрээри, онно мин тэһийиминэ тэскилээбитим. Ол дойду дьоллоох долгунугар олороммун тулуйумуна туоххаһыйбытым. Тоҕоннугуй диэтэргит, тоҕолоон үөскээбит тоҕо сэлэ дойду, тоҕо эрэ, тоҕо эрэ, чөмчөкөм иһиттэн төлөрүйбэт этэ. Мин харахпар ийэ дойдум ирбэнньик буолан элэҥниирэ. Кини хаарыан бэйэлээх ходуһатын уута халыҥ мууска хаайтарбыта, хара тыата хар бэргэһэн сабыллыбыта. Салгын түһээри турар саха балаҕана, хоргуйан өлөөрү көҥмүт куһаҕан дьоно. Аан ийэ дойдум, халлаан умнубут хаарыан бухатыырын курдук, былыр-былыргыттан быйылгы дылы муустаах муора муннугар модун тимир быанан бохсуллан бокуйа утуктуу тураҕын. Ол да эрээри мин күүтэбин, бокугуна суох уугуттар, көччүйэн уһуктаргын. Бүгүн аннын диэки.